Ndi nṋe Tshamano Makuya, mulanguli wa SABC Limpopo. Ndo imela SABC, ndi tamela Phalaphala mashudu musi i tshi khou pembelela miṅwaha ya 52 ya u hasha. Phalaphala ndi tshiṱitshi tshine ra ḓihudza ngatsho, tshiṱitshi tshi ḓisaho mbekanyamushumo dzo fhambananaho dza pfunzo, mafhungo, tsha dovha tsha mvumvusa vhathetshelesi tshi tshi khou amba nga luambo lwa vho lwa ḓamuni. Kha vhurangaphanḓa ha Phalaphala FM na vhashumisani nga u angaredza, ri khou livhuwa u ḓiṋekedza havho kha u ita uri Phalaphala tshi vhe tshiṱitshi tshine ra ḓirwa khana ngatsho. Ri ri kha vha fare nga u tou ralo musi ri tshi isa phanḓa na u ḓisa tshanduko kha lushaka. Kha vhathetshelesi, vhafuni, vhatikedzi vha Phalaphala FM na vhone ri ri khou livhuwa u thetshelesa havho, u ri tikedza misi yoṱhe. Phalaphala FM tshi nga si vhe tshiṱitshi tshine tsha vha tshone arali hu si na thikhedzo i no bva kha vhathetshelesi. Ngauralo sa Phalaphala FM ri khou ri ḓo isa phanḓa na u ḓisa tshanduko kha lushaka. Phalaphala FM, ri nani misi yoṱhe. A. Muzika wa yani nṋe nda vha ndi khou lidza.